Salam əleykum, çımı xosə təmşoəkon. Imruj avqustə manqi 29-e, az oməm avqustə manqi qəzeton vardə. Isə hələdə Masallı, Lankon, Liki qəzeton zinə pevılon kardə. Imruj isə Ostoroədəm. Şanqon Ostoroədə mandəm. Oməmon, Əbulfət müəllimon mehman bəmon. Im manqi qəzetədə Əbulfət müəllim qılə şeir jıqonədə bı qəzetoro. Noğəsə ğıyə. Ve marağin be bımı, çiç vote. Bəmı hələ dı qılə şəkili, se qılə şəkili jıqonədə. Çı bandon səpiyən jıqo ıştə dastonış kardə. Dodo ım şəkili bıdəş. Peşo ıştə ə qılə şəkili jıqonədə. Mınən ə şəkili nımdəş kune. Tonə qəzetədə. Amma bəmı sıxanış do ki, tıniyən əy bəvardem. Isə bino bıkəmon hələ bıdə ım ğıyədə, ğıyəsədə. Əbulfət müəllim ıştə şeiri qılə barzədə bıvotı bı bandonədə, tolışə bandonədə. Noğəsə ğıyə qıləy. Barz, barz, bıxay. İ kərə vinde, ojdən bəpiyəy. Noğəsə ğıyə qıləy hikoyəy, o bənə biyə, dastonım siyə. Bınəv ha boli, xosə məholi, bıman diyəkə bə zardə hali. Tovıstonədə, şəvə vaxtədə, nibənış mande tı bentonədə. Kafte honiku bəvindeş kafte, vıjə bə vıjə yo nəve vaxte. Nadə heste band, i dəqiğə bımand, bandin nom çiçe, Kloputi band. Kloputi band mandə bə puti, ve ğəşənq bəbe iyo bıhıti. Ki yo oməni, çəş nıkə həni, bırosnı ıştə bə kafte honi. Sağ olun, diqqətinizə görə. Ve sağ olun, xosə təmşoəkon. Ğıyə, yaylağ vot. Əmə omə, bə səbəb oməymon iyo, kəşəmon ğıyəson. İyo koçon votdən bıvotım ki, jıqo, yəni Azərbaycanda nə daş mağaralar var. Koçon, ğıyon votdən, həmə halisənı noğə votdən. Ancaq mağarədə noğə votdən. İyo ve noğon hestin ki, həminə noğonədə, bılədə bəşmə nişonımon do ki, qılə boə iyo jidə və həminə noğonədə pəsən oqətə, bızən oqətədən, esə navko iyo 700 pəs oqətə bə. Yəni çəmə tolışə bandon vey əçıni. Xosə təmşoəkon. Iştə məmləkəti ğəydi bıznəmon, bə yəndı hurmət bıdəmon. Dı tolışə zıvon bıdə bıjı. Çı reçine təmə tolışə zıvon. Əbulfət müəllimiyən ve sağ be votəmon ki, əmənış varde. Ve çətini hırıde eqəmon tolışə bandon, xosə təmşoəkon. Əmə dəroqondəmon sə bəbo ki, bəbe beşəmon bə həmişə. Həmoşəndi. Həmoşəndi, diqəli. Diqəli ro bəşemon peşo bə həmoşən peşo bə tərəf. Sağ, Xıdo əmonədə bımandınən. Sağ bənən. Hələ bı ım boliyən sağ be bıvotəmon, boli ve sağ bənən. Bə şımə kə oməymon, şımə norohətmon karde. Hələ bəmə çay votdən ki, şey kardedən. Ve sağ bənən, merdəmone çəş kardə əyir. Bışəmon, şımon nenəkinə. Səmon.